jalan 3 minggu batuk terus kita. Oh, 3 minggu. Batuk terus, jadi sampai gini kita kering ininya, tenggorokannya. Jadi kalau batuk kita aduh sakit banget ininya semua badannya. Berarti kalau kering supaya basah disiram kan. Batuk sini batuknya nih. Ini kita siram. Jangan minum obat sirup pokoknya, jangan beli obat sirup apapun ya. Oh itu, kita sampai 2 kali beli obat sirup, Jangan. Oh, jadi apa obatnya? Kalau mau obat ya sesuai resep dokter aja. Sekarang obat lagi bermasalah. Iya, resep dokter kita beli. Ya. Kasih sirup jangan mau. Lagi bermasalah. Nanti saya kirimin deh video-videonya. Apa tuh bermasalah? Obat sirup. Obat sirup batuk kanan. Apapun bentuknya obat sirup itu tidak boleh. Untuk saat ini apotek dilarang menjual obat sirup sementara ini. Oh iya? Ya. Obat sirup bermasalah. Masa video itu. Ya. Jadi dari Menteri Kesehatan, Menteri apa tuh dia boleh. Padahal kalau iklannya mah batuk di komik aja gitu. Angin ini kan. Tuh, coba lihat tuh. Bos, lihat videonya. Oh, iya. Buka. Jadi tidak boleh untuk apa namanya, jadi menteri apa satu udah makan? Lu ngajak-ngajak? Udah ngajak? Dan makan. Oh, udah belum.
Itu nyesap sini tadi. Nyesep batuknya nyesep. Ngantuk Tan? Jangan ngantuk Tan. Bukan. Kira ngantuk. Kira ngantuk. Karena semalam gak tidur. Ini nanti bawang putih, bawang merah, bawang putih 3 siung, bawang merah 3 siung, potong kecil, seduh,
ya. Seduh air panas, nanti udah hangat-hangat, kasih garam sedikit, gula sedikit, hangat-hangat diminum. Iya, obat batuk yang meriah dan pastinya aman. Nggak ada campurannya, cuma ini Itu nanti campurannya gula sedikit, pasang garam sedikit. Angin basah. Sampai 2 kali udah berobat, nggak sembuh batuk. Coba tarik nafas, tarik nafas, pagi, enteng kan ya? Enteng kan? Iya itu, saya mau buka takut apa? Itu cimat. Tahu cimat? Suara cici kutu di rumah. Apa itu tahu artinya? Barang harus dirawat. Cimat, barang cici kutu di rumah. Barang satu harus dirawat. Jangan sampai hilang, jangan sampai patah, jangan sampai rusak. Itu maksudnya, itu namanya cimat. Itu anak kita itu yang beli itu. Enggak. Yang beliin. Beli itu dari mana? Dari ini. Kan dia kan di Papua. Papua. Jadi kalau dia kan udah pernah ke sini dia kan. Coba gimana dia itu? Menurut. Emang pernah ke Papua anaknya? Udah. Udah. Oh, udah pernah ke Papua. Iya. Kapan? Tanggal berapa itu, Pak? Tanggal 7 kemarin. Iya. Cepet ya? Iya, nggak ada 1 bulan cutinya. Nah terus dia itu bukannya oh iya, nggak ada 1 bulan ya? Nggak ada. Tapi kan cowoknya belum kesini kan, anak cowoknya? Anak cowoknya udah kesini belum? Sama apa udah pernah pegang? Udah. Udah. Insya Allah aman mas. Makanya kita bilang, keren udah kita gimana itunya? Siapa? Di pegawai apa sih maksudnya? Di Freeport. Freeport. Nambah mas ya? Iya. Lu gak bisa apa? Tiket-tiket sedikit capek gitu ngumpulin. Kalau lebih capek tiap hari lama-lama 1 kilo. Emas itu kan? Nggak ada itu. Yang di Freeport tuh bukan di pertambangan pas kan? Iya. Ada sebiji cabai gitu. Karyawannya itu yang begitu katanya. Oh gitu. Kumpulnya lama-lama 1 kilo. Mana bikin lama-lama 1 kilo setengah kilo aja, seperempat aja udah ini. Kenapa dia udah kaya? Jadi memang di sana kaya itu ya, Papua berarti ya? Punya emas dia. Tapi sebenarnya sih paling banyak emas di Jawa. Jawa. Iya tante, saya nggak bohong. Kan? Asal tempat turun terminal ya, kemana mas? Mas ya. 40 kilo, 30 kilo. Paling kecil itu 5 kilo. 5 kilo, iya anak kecil. Iya. Mas gawat. Maaf, santai sedikit. Patut kita ngekek kan. Gede-gede kayak tadi, Freeport itu. Adik saya dulu lama sampai bisa bangun rumah. Sekarang udah
bangun rumah di Jawa. Iya. Ongkosnya mahal, 3 juta lebih pesawatnya. Ini kalau orang ini juga tinggal di ongkosin pesawat. Iya. Enak gitu. Pulang pergi. Kalau ini ya mahal kalau anak ongkos sendiri. Saya mau ongkos sendiri dulu. Orang ini perusahaan yang ini. Berarti ngelamarnya tetap di Jakarta? Hmm? Ngelamar di Jakarta? Iya. Bentar. Laptop kasih bos ini. Sekarang udah jam berapa? Jam 2:30. Mau kemana? Gak ada yang panggil. Belum. 3. Jam 3. Pak, itu om panggil. Saya lagi turun. Udah jam berapa? Hanya terlambat aku masuk. Masuk kemana? Kerja. Iya, Jum. Bukannya udah pensiun? Masih di ini dibutuhkan si Sambo. Oh, set. Lainnya si Sambo juga. Gimana sih? Keren. Makanya saya bilang saya mau menjualkan si Sambo. Acak-acak lah saya, yang penting nggak usah banyak-banyak, dapat duitnya 2 karung aja. Aduh Pak Wahyu, jangan terlalu memikirkan uang Pak Wahyu. Pikirkanlah. Kan kita kerja cari uang, supaya dapat uang. Kesehatan Kesehatan perlu dirawat. itu yang penting. Tapi walaupun sehat, kalau nggak punya uang, tetapnya sakit-sakit juga pikirin sih, buat kebutuhan dapur. Beli beras nggak ada, ongkos sekolah nggak ada, beli bensin nggak ada, beli listrik nggak ada. Kata kunci gini Pak Wahyu, kalau memang kita udah sehat, pasti Tuhan mengasih petunjuk dalam untuk kehidupan kita. Begitu kawan, Oh kawan. jangan seperti saya Sambo ini duit aja terus pikirannya. Udah kaya masih nggak punya duit, kan salah. Salah ya. Di mata Tuhan juga itu salah. Karena Tuhan itu sudah menyiapkan sesuatu untuk kehidupan kita. Tinggal kita yang minta. Tinggal kita yang memohon kepada Dia. Tuhan ya Tuhan, Tuhan ya Tuhan, Tuhan ya Tuhan, Tuhan ya Tuhan, Tuhan. Cinta ya cinta, cinta ya cinta. Ya udah pensiun Pak Marpun. Makanya mesti dinas Pak. Saya itu kan berteman dengan orang Batak itu dari kecil kan. Itu ya. Makanya saya tahu karakter sifat orang Batak seperti apa. Ya, teman-teman saya itu Batak banyak dari kecil. Ada satu sekolah bareng, ada yang suka tanah,
ada yang polisi, macam-macam lah keluarganya. Ada yang jualan tua, suka Metro Mini. Gimana, enak nggak teman sama orang Batak itu? Asik bagi saya mah. Saya bertahun-tahun asik aja. Nah saya kan rindu. Ini yang suka ketemu Pak, suka itu ngubungi Sinaga, Edison, Samson tuh, Samson, dari Tonga tuh masih suka ngubungi saya. Oh gitu ya? Iya. Dari Tonga, Albert. Nah itu penyanyi slang itu Batak bapaknya, anaknya di Batak. Dulu satu sama saya itu tetanggaan. Per awalnya rumahnya tadinya di Rawamangun. Nah dia masuk memang dia hobi nyanyi, hobi main gitar, main musik gitu ya. Main ke pegang foto waktu itu main-main ngamen, sempat ngamen sama saya, tidak ngamen sama saya di bis Mayasari dulu. Masih zamannya masih Mayasari Patas itu ongkosnya 200 rupiah atau pego. Mayasari itu Patas itu masih pego. PPD itu belum cepet dulu. PPD zamannya ada bis tingkat itu. Iya. Sekarang nggak ada lagi ya? Nggak ada lagi. Nah, itu ya. Habis. Sama saya tuh kalau malam kumpul sore saya sempat ngikut narik itu juga ngenaikin Metro Mini. Nomor berapa? Pulau Gadung Manggarai pernah, Pulau Gadung Taman Mini pernah, terus ngenaikin itu juga pernah, Pulau Mayasari, Pulau Gadung Tanah Abang, Pulau Gadung Priok. Ah, ini juga kayak ini dulu. Ya, Center Senin. saya buat Senin pernah itu saya. Kenapa? Sampai saya senang lagu apa ya? Mari Pamarana. Ya itu, saya sampai dulu sempet apa itu? Karena tiap hari apa nyanyi lagu itu mulu. Itu sampai hafal tante saya. Karena tiap kumpul itu pasti main gitar mainnya gituan. Sampai malam. Sekarang kan teman-teman saya ada jadi polisi, ada jadi tentara, ada jadi di Pertamina, ada di Telkom, ada security juga, ya macam-macam lah. Nah, saya kalau bikin SIM suka nggak bayar. Ya, nggak bayar. Toh, saya bikin SIM perpanjang. Siapa temannya si orang-orang itu si Bapak jadi ngobrol. Iya iya lah. Jadi lupa Marina. Jadi macam-macam itu teman-teman saya. Nah, setelah dewasa itu mereka kerja ada masing-masing. Usaha, ada bengkel mobil, ada di Bapak Gading, ada Senen, dan bisa-bisa kan setelah rumah tangga ada yang jadi pengacara si Panca itu, tapi kurang terkenal Panca. Masih kopung, kopung, kasih cash mulu. Kalau orang nggak ke itu orang tua mereka itu, wah kau kemana kau tidak datang ke sini kau? Aku sudah potongin ayam kau tidak datang. Macam mana pula? Bilang mau datang, kau bilang mau datang hari Minggu. Aku sudah potong ayam. Kan tidak tahu saya nggak makan ayam negeri, ayam kampung. Dipotongin datang. Kau tidak datang. Sampai sekarang ya saudara datang. Jadi
Waktu itu udah Belum. berapa udah ini? Belum. Belumnya. Masih dari masih kecil itu. Tanya itu saya ada. Kalau ketemu saya Batak mulu. Batak Madura paling banyak Batak Madura. Dari kalau ada pasien Batak, saya nggak kaget karena udah biasa dari kecil dari hujanan berteman. Mau saya dari Ramau jalan kaki. Iya masih remaja itu sama teman-teman Batak. Sampai nyanyi bawa gitar, swing itu malam-malam berangkat ke Monas, nunggu olahraga pagi di Monas. Malam minggu itu. Sampai sore kayak olahraga kalau udah loyo ya capek ngantuk kan, geletak udah mau tombol. Saya masih ingat itu. Mama nggak bawa HP ya? Tidak. Terus ngeliatin ada pohon ini. Mau bilang apa dia? Tahu. Dia bilang tangan telepon ke sini lagi zoom. Besok gue juga mau ngomong apa, kenapa gitu tadi. Soalnya pulang dengir telepon. Itu yang membuat meninggal itu kali. Oh iya. Jam berapa kita nanti ke situ? Ah, malam aja loh. Hah? Nanti sore aja. Soalnya udah jam 3 kurang 20. Mau rawat. Yang meninggal. Nggak, itu Joshua. Bukan. Rumah duka di Ponorogo di mana ya? Monokopi itu seberang ini, seberang rumah susun. Yang dekat rel itu ya? Iya, dekat rel. Jauh banget. Emang, tapi kalau nyampe sono rumah susun dekat ke itu rumah duka. Kalau sudah di rumah susun dekat ke rumah dukanya Pak Marbu. Iya. Kok tahu Pak Wahid? Ada saudara meninggal. Pusing. Batuk, pilek, demam. Panas. Iya.
5 tahun dijual selesai. Ya, santai. Coba tarik nafas. Lagi. Lebih lega nggak? Tidak adanya. Katakan. Iya. Ini masih ada berat sedikit. Kasih tahu dong sini. Tuh. Ya. Sini sedikit. Nah, coba tarik nafas lagi. Lebih enteng ya? Masih berat? Masih berat? Sini nih beratnya nih. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Coba. Enak. Nah. Ini sedikit kok. Waduh. Minta susu dah. Nah, minta susu. Udah bikin susu belum maknya tuh. Adiknya ini tuh. Iya, kakaknya tuh. Dia itu kalau belakang dari mama neneknya. Rusuh kakaknya. Kalau ada yang deketin, gangguin. Kan masih 4 bulan. Saya nggak tahu lagi bikin susunya takaranya kono. Bikin susunya udah pergi, udah pulang sekolah. Napasnya berat nih. Ini di sini nih. Tarik nafas. Santai. Lagi. 1, 2. Lagi. Oke. Tarik nafas. Lagi. Oh. Tarik nafas. Lagi. Nah. Coba enakan kan? Enakan, oke. Napasnya enakan.